everyone. So today we will be starting a new and an interesting chapter, Birds, Health and Election. So let's start the chapter. Chapter 3, Birds Held an Election. In this chapter, you will learn how birds held an elections to choose their king. So read this interesting lesson carefully. Once upon a time, a meeting of birds was held in the jungle. एक बार की बात है, जितनी भी birds थी जंगल में सबकी meeting हुई. The agenda of the meeting was to elect the king of the birds. तो उस मीटिंग का एजेंडा था कि जो बर्ड्स हैं उनका किंग इलेक्ट किया जाए. All other animals of the jungles, they had kings. उनके kings होते हैं. But it was embarrassing for birds that they didn't have a king. But ये बहुत embarrassing है birds के लिए कि उनके पास king नहीं है. Birds needed a king to herd the flock and decide everything for them. Birds को चाहिए king ताकि वो आगे फ्लॉक को भी चला सके और सब कुछ डिसाइड कर सके उनके लिए. एन ओल्ड वाइज बर्ड ने पूछा, हु विल बी द किंग, कौन किंग बनेगा. तो पैरट के पास एक आइडिया आया. ही सेड, लेट द बर्ड हु कैन फ्लाई द हाईएस्ट बी मेरा किंग, कि जो बर्ड सबसे ऊंचा उड़ सकती है उसको ही किंग बना देते हैं. तो वन ऑफ द बर्ड्स ईगल वाज ऑलवेज बोस्टिंग. तो ईगल को हमेशा तारीफ करने का शौक था अपनी. ही वाज वेरी बिग, वो बहुत बड़ी थी, and strong and was sure that he would win the election for the king of birds. उसको अपने ऊपर ओवर कॉन्फिडेंस था कि मैं ही इलेक्शंस जीतूंगी बर्ड्स का. He declared proudly, उसने proudly declared कर दिया, why don't people choose me unanimously, कि क्यों मुझे ही चूज क्यों नहीं कर लेते, इतना इलेक्शन करने की जरूरत ही क्या है. You know I am the strongest and I can fly the highest. सबको पता है कि मैं सबसे स्ट्रांग हूँ और मैं सबसे ऊंचा उड़ सकती हूँ. Still you may not win, piped a little voice. तभी एक आवाज आती है छोटी बर्ड की, तब भी तुम नहीं जीत सकते. Eagle anxiously turned, वो anxiously एकदम देखे टर्न करा उसने देखने के लिए. Who had dared to speak so, ऐसा बोलने की हिम्मत किसने करी. It was a little sparrow. Oh you, he said in a mocking voice. फिर उसने taunting way में बोला, अच्छा तुम, you little creature, you are going to beat me, तुम मुझे हराओगी. Do you think so, क्या तुम्हें लगता है. He asked, letting out a loud crackling laugh. फिर एकदम से वो हंसने लगा. The little birds, the medium sized birds एंड जितनी भी बिग बर्ड्स थी, ऑल गॉट रेडी, सब तैयार हो गई फॉर द रेस. इट वॉज डिसाइडेड दैट ओल्ड आउल वुड गिव अ सिग्नल टू स्टार्ट द रेस, कि जो ओल्ड आउल है, वो जो बूढ़ा हो चुका है, वो सिग्नल देगा रेस स्टार्ट करने के लिए. व्हेन एवरीवन वाज रेडी द ओल्ड आउल क्राइड वूहू, और जब सब तैयार हो गए तो ओल्ड आउल जो था वो रोने लगा. वूहू वूहू, ही क्राइड. एज सून एज द आउल ने सिग्नल किया, ऑल द बर्ड्स टुक टू द एयर, एकदम से सबने उड़ान भरी. Up they went fair into the blue sky. But all the birds could not fly very high or very fast for long. अब सारी birds तो सब ऊंचा नहीं उड़ पाई, सारी birds बहुत दूर तक नहीं जा पाई. One after another they dropped out of the race. तो एक एक करके वो dropped out करने लगे रेस में से. It was only the eagle ही थी who went on flying, जो उड़ती चली गई. As strong and swift as ever. हाय हाय आई एम बर्ड इन द स्काई, तो मैं ही एक लौती बर्ड बचे हूँ स्काई में. आई एम द ईगल दैट फ्लाइज सो हाई, ही sang, तो मैं ही वो ईगल हूँ जो बहुत ही हाई फ्लाई करता हूँ स्काई में. वो गाने लगा. ओ डिडंट आई से, ही एक्सक्लेम्ड, उसने कहा ऐसा तो नहीं मैंने कहा था. आई एम द किंग ऑफ द एयर एंड ऑल द बर्ड्स दैट फ्लाई, कि मैं ही सारी बर्ड्स का राजा हूँ और मैं ही किंग हूँ. मैं ही हवा स्काई में सबसे ऊंची उड़ान मैंने ही भरी है. What the eagle did not know was that the tiny sparrow had been flying upon his back. अब ईगल को यही नहीं पता था कि जो छोटी सी स्पैरो है वो उसकी बैक पर फ्लाई कर रही है. The moment he stopped, जैसे ही वो रुका, स्पैरो darted out. He flew just above the eagle's head, के ऊपर से वो फ्लाई करती हुई चली गई and cried out, no no no, Mr. Eagle, I am going to become the king of the birds. मैं king बनूंगी birds की. Look, I have flown higher than you. मैं तुमसे भी ऊपर उड़ गई. All the birds saw the higher flight of the sparrow. अब जितनी भी birds थी सबने स्पैरो की उड़ान देखी and elected him as their king. उसको अपना king बनाया. The eagle out of rage and insult caught the little bird in his claws. अब ईगल को आया गुस्सा और उस गुस्से और जलन में उसने उस छोटी सी बर्ड को अपने पंजों में दबा लिया and threw him to the ground. उसको ग्राउंड पर फेंक दिया. Although the sparrow did not get hurt, although sparrow को कोई चोट नहीं लगी, तो ईगल ने torn away half his tail को ही तोड़ दिया. Oh well, I still be king, he told himself. लेकिन तब भी मैं ही किंग रहूंगा, उसने खुद से ये बात बोली.
Let's do the word basket. Agenda, the aim of a meeting. Embarrassing, shameful. Boast, to talk proudly. Unanimously, with everyone's consent. Piped, spoke. Mocking, teasing. Crackling, a loud sound. Swift, very fast. Darted, moved suddenly and quickly. Now let's do the exercise. Understanding the text. Pronounce correctly. Agenda, creature. Embarrassing, crackling. Boasting, exclaimed. Unanimously, moment. Now take the correct option. Who held a meeting in the jungle? Birds. Birds wanted to choose their king. Who had an idea? Sparrow. Which bird can fly the highest? Eagle. Let's do fill in the blanks. The birds needed a dash to head the flock. King. One of the birds, the dash was always boasting. The eagle. He said in a dash voice, mocking, I am the king of the air and all the birds that fly. All the birds saw the higher flight of the sparrow. Now let's do the true and false. The birds had no king. True. Owl signaled the birds to fly. True. Parrot suggested the birds to make sparrow a king. False. The eagle threw away the sparrow. True. All the birds killed the eagle. False. So, you all must have understood this chapter. Go through it again. Revise it. Let's wrap up this chapter. We'll meet in the next video. Bye-bye. Take care. Thank you.